Аивадӕн уӕлдай аргъ кӕнын хъӕуы, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты культурӕйы къабазы дӕснытӕ. Ӕмӕ кӕд вокалон конкурс азармӕ кӕронбӕттӕн скодта, уӕд иннӕ егъау мадзӕлттӕ нырма разӕй сты. Абон та йӕ тӕмӕны бацыд фестиваль «Ирон зарӕг». Сарӕзтой йӕ Алагиры культурӕйы галуаны. Йӕ аразджытӕ сты республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй фестивалы бацархайдта 16 къорды, зарӕггӕнджытӕ сӕдӕйӕ фылдӕр. Ам дӕр куыд хӕдахуыртӕ, афтӕ дӕснытӕ. Бӕлвырддӕр мадзалы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Алагиры культурӕйы галуаны ӕцӕг бӕрӕгбон азӕлдысты дзы ирон зарджытӕ, акодтой сӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй хӕдахуыр зарӕггӕнджытӕ. Сценӕмӕ сӕ дӕсныдзинад равдисынмӕ рацыдысты куыд къордтӕй, афтӕ иугӕйттӕй дӕр. Фестивалы архайджытӕ се ппӕт дӕр хӕст сты иу хъуыдыйыл, ахӕм мадзӕлтты руаджы сын фӕзынд фадат сӕ курдиат адӕмы размӕ рахӕссынӕн. Бирӕтӕ фестивалы фыццаг хатт нӕ архайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр пайда хӕссы, арӕхдӕр куы уаиккой, афӕдз мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм фестивальтӕ хъуамӕ нӕ республикӕйы ацӕуа ӕртӕ къаддӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ зонӕм ӕй хоровой зарӕггӕнджыты къордтӕ сты стыр проблематикӕ у, ӕмӕ йыл бацархайын хъӕуы ӕмӕ йӕ адӕмы хсӕнмӕ хӕссын хъӕуы. Зарджытӕй та нӕ фӕндыди зӕгъын, ирон зарӕг алыхуызӕн у, хъайтарты номыл дӕр, кусӕн зарджытӕ дӕр, хъӕлдзӕг зарджытӕ дӕр. Мӕнӕ дыууӕ зарӕджы нӕ бар уыдис ӕмӕ сӕ афтӕ равзӕрстам, цӕмӕй афтӕ бацархайӕм. Ӕдӕппӕтӕй фестивальмӕ ӕрбацыдысты 16 къорды, йӕ архайджыты нымӕц та ахызт сӕдӕйы сӕрты. Се хсӕн алы кары адӕм, иу сӕ кӕны, ирон зарӕг кӕй уарзынц, уый. Ӕз абон зарыдтӕн фестиваль «Ирон зарӕг». Азарыдтӕн Иры чызджыты. Уый тыххӕй мын тынг цӕуы уыцы зарӕг. Райдыдтон гыццылӕй ма зарын. Ирон зарджыты фестиваль фыццаг аз нӕ сарӕзтой, ацы аз уыди ӕстӕм хатт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц фылдӕр кӕны. Йӕ амидингӕнӕг у нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар. Ирон зарӕг абон мах аразӕм Алагиры районы. Тынг ӕхсызгон у районы хицауад ахӕм зӕрдиагӕй кӕй ӕрбалӕудысты нӕ фарсмӕ, уымӕн ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕмбарӕм, цыдӕриддӕр хорздзинадӕй уыдон хӕссын хъӕуы адӕмы рӕгъмӕ. Йер куы зӕгъӕм, горӕты дӕр ӕй арызтам, фӕлӕ уӕддӕр стыр горӕты фылдӕр ис адӕмӕн фенӕнты нӕ, уырдӕм фылдӕр адӕм цӕуынц ӕмӕ район арӕзт кӕй у, уый хуыздӕр у, уымӕн ӕмӕ иннӕ районтӕй дӕр ардӕм ӕрбацӕуынц. Стӕй махӕн нӕ куыст у сӕйрагдӕр хӕдахуыр артисттимӕ. Кӕрӕдзи уынынц, кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнынц ӕмӕ уый районӕн дӕр йӕхицӕн фылдӕр пайда хӕссы, уымӕн ӕмӕ разӕнгард кӕны хихъӕппӕрисадон куыст чи у, уый. Алагиры районы хицауад фестиваль саразынӕн бакодта стыр ӕххуыс. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон культурӕйы рӕзтмӕ ахӕм мадзӕлттӕ хӕссынц стыр ӕвӕрӕн. Ацы фестиваль Алагиры фыццаг хатт и. Раздӕр-иу ӕй Дзӕуджыхъӕуы кодтой, фӕлӕ ахӕм уынаффӕ рахастам нӕ министрадимӕ дӕр, Алагиры хицауадимӕ ӕмӕ ацы фестивальтӕ цӕмӕй районтӕм рацӕуой ӕмӕ дзы фылдӕр адӕм бакӕсой. Ацы бӕрӕгбон абон рӕсугъдӕй ацыдис ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фестивальтӕ кӕцытӕ кӕндзыстӕм ирон зарӕг, ирон кафт, уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ рӕсугъдӕй цӕудзысты, уыимӕ тынг уырны. Фестиваль рауад тынг цымыдисаг, сӕ рӕсугъд зарджытӕй йӕ архайджытӕ уазджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой. Фидӕны йӕ фӕнд кӕнынц стырдӕр кӕнын, ӕрбахондзысты иннӕ регионтӕй дӕр архайджытӕ, афтӕмӕй парахат кӕндзысты ирон культурӕйы ӕууӕлтӕ. Пхалгаты Светлана, Хуасдзауты Алинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.